Ib tug npawg Phais Nyas ib mus ua noj ua haus seb. Npawg Phais Nyas puas nyob tsev os? Nyob toj. Toj, toj npawg. Koj lub tog no cas tsis muaj ces mas lov ib tug ces lawm. Thiab cov me nyuam yaus tub xub pob los. Koj tsis kho tog tej no kom zoo zoo no. Koj no muaj dab tsi os? Tus koj twb yaum wb mus ua laib ua noj ua haus no. Tau noj mus ua huab noj huab haus, twg mas huab noj qhov twg. Ces mus. Qhov rooj rau. Mus mus lauj. Ua npawg, ob niag ntsej muag cov noj dab tsi ne? Wb mus saib seb noj dab tsi mus. Ob tug no, qhov no yom. Ntsej muag, dab tsi? Neb noj tag los? Puas noj thiab yom? Puas noj thiab mas. Puas noj thiab, wb nqhis dhau os. Tsis kam os. Txeeb os, txeeb, tsav tus tsis kam. Tsis kam ces ib tau thiab yom. Yog. Ob ntsej muag, neb puas muab los? Tsis muab. Neb puas muab? Neb tsis muab muab ntau lawm ho. Ntau ntau li los. Tsaug kuv sab tes no. Npawg, sab dhau, koj tso ntaus. Kuv ntaus seb. Koj tso txeeb seb puas tau noj. Tau. Ua cas puas sab? Cas es wb thov noj sib cav tub li ne yom? No mas paub kiag. Tib toj tes ntais dev no. Ib loj dhau tub noj pob yom. Npawg, ob tug ntawd nqhis dhau ces muab lub plhob no ob tug yaim xwb. No, no, no. Tau. Thaj qhob noom nyob hauv a. Ob tug noj tag tus muab tib qhob rau wb xwb. Npawg, ob niag ntsej muag ntawd cas twb xauj los twb coj ka la vav thiab ces txeeb li tag noj thiab. Ka la vav txawm khaws tom khib nyiab los xwb koj mas. Ob tug ntawd ces laib khib nyiab xwb os. Yog muab. Ua cas ob niag ntawd muab phob rau cov vam noj mas. Npawg, ntshe txoj kev ua laib huab noj huab haus ntshe tsis tau noj, tsis tau tib lub phaub xwb. Tseg xwb. Tseg xwb. Tseg xwb npawg. Zaug ib mus kom muaj nyiaj na wb thiaj tau noj, wb yuav wb noj xwb thiaj tau noj, wb tsis tau ntsej muag ntawm noj kiag. Tej tug no tseem nyob no tav kev thiab ne.